Hi guys, appíngém kumríksudung, Hemonto Pegu YouTube channel kané takamém. Silo ngolu gídung Poba Reserve sopé Poba. So album ako shooting yémna Puja Miri ba odokké aru Soitojit Morang kaiké odokké gan dé Rekha Doley baiké odokké kodok amin dé ngo kinma bidung. Séko séko gíduji ngo léngkan namin léngkanye odokké nolu video sém skip mapé katíl dulangka. Finally jaga sopé takbong. Background dok lenpen konang gede. Poba. Camera bomdak bona. Ké konulopé guys, gíko bomnidung, olu dokoki, odo somoi pé sage, bali do. Guys, umu par dordubong ngolu. Makeup bidung ale guys, kato. Apong tonnam. Nongori ne. Ai da yobri la. Tili koneng kedide gedung ulu deres. Ongo adin guys, kato. Guys, pang baru. Aji nidung guys. Sé ngolukké Diti bai bé shooting kanggoloi gíduson. Kintu kumao. Shooting kangkul gídung baru. Aidung ei Juti bai. Aidung baru. Ngo ríksutul dira kintu orkitiko tatkamun sumangai silo tatkamun su laipé mapodung asin je. Diti bai. Ngo Bulkauri odok dolu dokké na ngo Jonai so dudak room no. Hemonto Pegu YouTube channel dém nolu appíng kabilang, bí silok sé shooting sok video ngém bidu pai. Silo bidu. Vlog video mé bidu. Vlog video bidu. Aru appíng aya bilang, kabilang, aru shooting video sin bí léngkan biyé pa, aipé sé, odokké, mane, tatko taran pé gan mota, odokké Rekha bai, aru Nipen kai. So, nolu appíng kabilang, aru support bilang ai. Thank you, Diti bai. Guys, katok supak ngolukké dance start yébo. Choreographer Dimpi bai. Actor Soitojit kai bí dé guys, kato. Okay dé. Kamoda. Dimpi bai.